Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәҩа хысгоуп, уи лабашьоуп, ихраҿысгоуп, ихәрыбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп. Ажәа малқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Ех, ҳаҭгәынқәа, ҳабацәа гәышьақәа рҳаҭгәынқәа, рханы ршьапаны иарсу ахаҳәқәа, ашысламцә рхьыссы, аӷаџьаҳәа ицәажәо иҭоурых бызшәала убырҭгьы еилызкаауа даныҟала, мап, абызшәа ус ибжьаӡуам ауаҩытәыҩса игәы ишаанаго еиԥш, ауаҩытәыҩса ибз анаӡара ишықәу еиԥш, иара убасгьы игәаҵаҿ иҭаҵәахны ирымоуп абызшәа. Аӡы, адгьыл, ахаҳәқәа, убарҭгьы иҭаҵәахны ирымоуп абызшәа. Ех, Аублаатәыла, изеиԥшроу здырхуада иахьа ҳашьха џьышқәа, ҳӡиасқәа, ҳбаашхыҽҽырақәа, ҳныҳәарҭақәа, дара-дара еиқәҿырҭуеит, дара-дара ахьхьаҳәа ицәажәоит абри сызлацәажәо абызшәала. Нас дарбану изҳәаз аублаақәа уаҳа адунеи ианымхалазшәа? Абрыскьыл анцәа иҿагылаҩ абраҟа ахәадаҟны тәарҭас иман. Зны дааины абраҟа дыштәаз, аԥеҳамбарцәа икәшеит. Уи игәы ԥырҵәахьан, дахьтәалакгьы икәшон, дыркырц рҭахын. Иара дзықәтәаз, дызланыҟәалоз ирашь амҵәыжәҩақәа змаз абра ҵаҟа лбаа адәаҟны иҿаҳәан. Абри ҳзыдгылоу ахаҳә усҟан еибган, иааган абраҟа ишьҭаҵаны иман. Аԥеҳамбарцәа ажәҩан анхырҟьа, иаашьҭԥаан ижжаӡа ажәҩан иалеит. Убри аҟарагьы иӷьны ажәҩан иалалеит. Ажәҩан иалаиҵаз ахаҳә убри аҟарагьы аԥша рҵысит, убри аҟарагьы абжьы цәгьахеит. Аԥеҳамбарцәа ажәҩан хҟьаны иҟаз шәан, шьханхыҵҟа ицаны, рҽаваӡаны арахь ааԥшра иалагеит. Абрыскьыл идыруан, даҽазныкгьы убырҭ ихаҵара дирбар, даҽакала ишхәыцуаз. Ажәҩан иалалаз ахаҳә хынҳәит. Ирҳәоит, ахаҳә ахьышьҭухыз икаҳауеит ҳәа. Иаҳәа ҭыхны, ихагәҭа иқәыргылан дааҵагылеит ахаҳә. Ижжаӡа ишааиуаз аҳәа иаҿасит. Азбжак ҿыцха абра икажьуп, агьи агәы абрахь иаарханы абраҟа ишьҭоуп. Наҟ-ааҟ ахаҳә ԥҽыхақәа ишьҭаз рыгәҭа Абрыскьыл даабжьагылан, усгьы иҳәеит: «Абас ауп са сыԥсҭазаарагьы наҟ-ааҟ еикәшаны ишыҟоу. Ҿыцха ишьҭоу ахаҳә, уи саԥхьаҟа исзыԥшуоуп. Рҿы аартны ишьҭоу ахаҳә, уи исхызгахьоу ауп. Рыцҳарас иҟалаз, урҭ наҟ-ааҟ еиҩгоуп, еиҟәԥоуп». Абри иҳәеит аҵыхәтәаны Абрыскьыл. Ирҳәахьоу даара имаҷӡам. Аҭыԥантәи апресса аҟны еиԥш, иара убас ацентртә прессаҿгьы. Иуҳәар алшоит сара сгәаныла, Баграт Шьынқәба иахьатәи Дмитри Гәлиа иоуп ҳәа. Анаҩсан Баграт Шьынқәба аԥсуа қыҭақәа акакала зегьы ишьапыла дырхысхьеит, ибахьеит, иҵахьеит, аҭаҳмадцәа дуқәа даԥылахьеит, аҭаҳмадцәа ажәабжь дуӡӡақәа здыруаз, уама зхыҵуаз аҭаҳмадцәа шәкы рызхыҵуаз, инеиҳаны изхыҵуаз дырԥылахьеит, урҭ уажәы рыԥсҭазаара иалӡагәышьахьеит, убырҭ дрыҿцәажәаны, имаҷӡамкәан ирацәаны ианиҵахьеит ашәҟәы зеиԥшыҟам, ажәлар рҳәамҭақәа, алегендақәа, ажәабжьқәа, алакәқәа, Нарҭаа ражәабжь, убас егьырҭгьы. Убырҭ ирылахны Баграт Шьынқәба еиқәиршәеит зеиԥшыҟам аԥсуа жәлар рпоезиа, урҭ уажәы анаукатә усуҩы дарбанзаалак изыҳәан, аԥсуа шәҟәыҩҩы дарбанзаалак изыҳәан иҵәҟьоуп шәҟәны иҟоуп. Флоренциа жәҩан амара икыдыз, ашәахәала зхы-зҿы хызтыз, уи аԥҳәызба дыздыррыда, лыхьӡ лыжәла сазҳәарыда, дзырццакуазеи, илзыԥшыда, ма слыхьӡап ҳәа лышьҭеихыда? Зны заҵәык ауп уи данхьаԥшыз, аха лылаԥш оума шамчыз, мшын иаҵәаран ишҵаулаз, иаасылыжжит уа сахьгылаз. Амацәыс еиԥш иара схьысит, аԥыр-ԥырҳәа амца схысит, шьаҿак уаҳа сҭыԥ сзахымсит, знык азыҳәа уа сардысит, еиԥырнагеит сгәыӷреи сымчи, уи Леонардо да Винчи имадоннақәа руаӡә лакәзар, иара ԥхыӡзар, иара лакәзар, иалшаӡазеи лаԥшеимҟьарак, саргәаҭеиуан аҽнынтәарак, ишԥаԥагьаз лынаԥшышьа, исҳәеит усҟан, бца, бца гәышьа, исзымдыруа бара ԥҳәызба, лсахьа цәырҵит ба банызба, наунагӡа сара исыцу, сахьцалакгьы сгәы зызҿыцу, сыҷкәынрагьы зыргәаҭеиз, санышлагьы сзырԥеиԥеиз, лара, лара насыԥ шкәакәа, аԥсуа ԥҳәызба кәафҭа шкәакәа. Сасра сшыҟаз уахык зны, сиарҭа саақәтәеит сцәырҳаны. Шьхатәылак збеит хараны, издырт, ахаҭоуп Аԥсны. Ирхәыз, ихәрақәа рӷьауа, ҽакала иԥхоит ашәахәа, ҽакала ишәаҳәоит аԥсаатә, џьанаҭуп уи аханатә, изгәаҟуеит, аԥсуа зимшуп. Аԥсыцқьа ҩынқәа изыԥшуп, тәымџьара сҭахар ҟалоит, сыбаҩнышәхом, ихаҳәхоит, сыԥсы, ушьҭыԥраа лассы, Аԥсноуп ԥсыс иахо сыԥсы, уԥры, шьхаиҿала иурхыс. Сгәы ҭыхны аҟамеиԥш икыз, сабацәа ахьыжу наӡоит, иҿымцәа укәицны укаԥсоит, сыԥсы, ушьҭыԥраа лассы, Аԥсноуп ԥсыс иахо сыԥсы. Аамҭа аганахьала ҳахәаԥшуазар, ҳәара аҭахума, ауаа рацәажәара, ауаа рыдкылара аамҭа уцәагоит. Аха даҽа ганкахьала уи абзиарагьы ннажьуеит. Избан акәзар, аԥсҭазаара ахаҭа еилкаашьас иамоузеи ауааи уареи шәеицәыхаразар? Сара саныҷкәынӡаз иааркны ажәлар срылагылан, дареи сареи ҳаиқәшәон, ҳаизааигәан. Минуҭк акәзаргьы ухаҟны иааг, иаҳҳәап, нырцә ажәлар гылоуп аӡнырцә, сара аарцә сыҟоуп. Ҳагәҭаӡыбжь ҩрны ицоит. Дареи сареи ҳазлеиныруазеи, ҳазлеилибакаауазеи нырцә-аарцә ҳгылазар? Џьарак ҳаҟазароуп. Дара нырцә игылаз, саргьы уа сыҟазароуп. Уаҳа иуасҳәозеи? Адунеи ҟьаҟьа сакәшаргьы, абри еиԥш сара сзын аҭыԥ маншәала, аҭыԥ ҭынч ыҟам. Абри сабацәа, рабацәа, урҭ рабацәа раахыс еиқәу кьаҭара зқәым хәышҭаароуп. Згәы шьҭыҵуа ацәқәырԥақәа уоурҵысуа урымами, аԥшо нырдоит аԥра шлақәа, еимҵәа иӷбо гарами, шьышьнани, шьышьнани, уцәа сарԥыс уанани, рыҩны уҟам уаби уани, амшын еиқәа уамами, аԥша анырзас уӷәӷәалашәа ртәыла хәыҷы рымнахырц, амшын шаҵааз угәаларшәа амҳаџьырқәа рылаӷырӡ, урыцҳара угәы иалазарц, атәы узыԥшуп уаԥхьаҟа, аха уԥсадгьыл хашҭра ақәымзарц атәым жәҩан аҵаҟа, шьышьнани, шьышьнани, уцәа сарԥыс уанани, рыҩны уҟам уаби уани, амшын еиқәа уамами, уандухалак амшын еиқәа ур, уҩныжәқәа имыӡӡахьоу, аҟармара ҟәныха рхнышьнақәа амца еиқәуҵап ицәахьоу. Асаба ақәтәа аҩны архәараҿ иубоит аҳәа мҩашьахуа, икных, икных, иҟоу ақәԥараҿ уи зылшода иалшахуа, нас уи аҳәа ауп садкылаз, ахьӡ зларгоз уабацәа, ахаҵа ихаҵоуп садгьылаз, раԥхьа унагыла ақәԥацәа. Убас. Убас. Ҳопа! Ҳопа! Убас. О, аҭауад, убас. Суҳәоит игәыдумыргарц аҷкәын. Афырхаҵа, Омар, Браво, афырхаҵа. Браво, браво. Сшәыҳәоит зегьы астол ахь шәааирц. Сшәыҳәоит. Уаӷа иасымшьа. Абацәа ҳдырҵон аӷа пату шиқәҵатәу. Уара иуаҭәоу аӷа анцәа дуиҭааит, дад. Сҭахарц ауми иуҭаху, Шабаҭ? Сара исҭахуп гәыҭбаак уакәзарц. Раԥхьатәи акшара еснагь уара иуаҭәазааит, сыҷкәын. Иҭабуп, сан! Ма, ушԥабзиоу, усҭ. Аҭауад, уамашәа сазгәаҟуеит уцхыраара. А? Иахьа уҭаху сыхиоуп, Наҳарбеи. Асба ақыҭа. Уи ақыҭа зегьы қәыблаазар ицәгьаӡамызт. Мшәан, уи адгьыл уара иутәымзи зны? Ааи, аха уи Шабаҭ иаасырхәеит. Иахьа уи мал дууп, макьанагьы ахыԥам, ахә ӷәӷәа усҭар ҟалоит сара. Обер-полицмеистер ара дыҟоума? Ааи, иара дыҟоуп. Иуасҳәарц сааит, абаандаҩ даҳцеит, ҩыџьа ҳшьуп. Шԥа? Изгәаӷьыдаз усҭада? Бадра, Ҳаџьараҭ, уаҟа иҟан асԥатәи анхацәа, зегь ҳцәыбналт. Ахша! Сцо! Суапа! Суапа! Сара издыруеит уи дахьыҟоу уажәы. Сабџьар! Омар, умцан! Шабаҭ, уиҟәаҵ! Иҟаларызеи ахацәа неидыххыла? Шьыбжьхьазы акәты узысшьрыма, сыҷкәын? Ацәа сан! Быҷкәын акрыфара дазгәышьуазаап аҳкәажә. Омар сакәзар исырбап сара! Умҩа маншәалахааит, сыҷкәын! Дырмит Гәлиа ибаҟаԥхьа. Иԥыххаахьан Ахра илаҭәахра, аҭҳарцәҳәа даақәтәеит Дырмит. Дҽыҩҵит имшә хда Сасрыҟәа иаӷәра, иҳәозшәа, ҳарҭ днаҳзыԥшит. Аеҵә шеишеи ажәҩан гәы иадҩаз абжьы иаҳазшәа дӡырҩит, 18 нахыс ирбаз ԥсышәала ишцәажәаз уаҳазар акәхап Дырмит, 18 хаҳәык. Ишԥасмаҳац, хара инаҩхьоу, аха уажәыҵәҟьа разҟуп ҳҿар иахьатәи ҳанбан ишаԥхьо, сишь ҽеила исаҳаларц сҭахуп, убас иҳәеит Дмитри Гәлиа. Аибашьра иалагеит, ишыжәдыруа еиԥш, 92, сара убысҟан сабацәа рыҩны Ҷлоу сыҟан. Убра сшыҟаз ауп аибашьра шалагаз. Арахьгьы сзымцо, анахьгьы сымцо, абас сҭакын, абас сыҟан. Убысҟан изҩыз ажәеинраала: «Сыԥсадгьыл, угәынқьыбжьы саҳауеит, сыԥсадгьыл, угәынқьыбжьы саҳауеит, ҭынч сызлатәарызи? Рыԥсы узҭырхуеит, урҭ ҵеицәа еибашьуеит, сызхәарҭахарызи? Уи ахәыҷ баҳча цәҟьарас иҟазҵаз, уаҵәтәи ҳамшоуп иишьуаз, иан иҳалҳәозеи гыгшәыг дзааӡаз, илымоузеи хҿыхшьас? Аҭакәажә дындәылцан лыҩны дырҳәит, аҟәџьалҵәҟьагьы лцәыргеит. Атанкқәа нажәлан қыҭак аадырҳәит, ҩны заҵәыкгьы нымхеит. Наџьнатәгьы идыруп, ақәылаҩ дшәиуп, иуаҩра ихыхуп, уи џьышуеит, дышьашуеит, ԥсыла дымлашьуп, игәы акәзар хаҳәлыхуп. Ҳаԥсадгьыл иақәлаз, еиқәных рҽырҵысны, шьала зымҩахызҵаз, ԥсыуа зхылаҳәо данықәу Аԥсны, нас уи аума изқәыркыз? Жәлар рышәи зышьҭалаз, умра изкаԥхом, амаҭ шҳам дагәылхуп, жәлар рышәи зышьҭалаз, лаӷырӡ изкаԥом, анышәҵәҟьагь дацәымӷуп. Иҟан аамҭак, сыԥсымзар 27 шықәса рзоуп, абри аҭакрақәа ҟалаанӡа, аныҟәара ҟалеит, ашәҟәыҩҩцәа Лабахәуа Леуантигьы инарылаҵан, Самсон ҳаԥхьа дгылан, Қырҭтәылаҟа ҳцеит, Қарҭ ҳнеит. Настәи ҳанхынҳәуаз Баҭым ҳнеит, уа инхоз аԥсуаа ҳрацәажәеит. Убрантәи ҳхынҳәны аӷба, Абхазиа захьӡыз аӷба ҳҭалан ҳаауеит, ишьҭалахьеит зегьы, са сандәылҵын санԥшы, Самсон абас инапы игәыдкылан, абни апалуба дықәгылан дыԥшуан. Ус сгәы иаанагеит, анаџьалбеит, абри амҳаџьыр ҳәа ани адрама ду аниҩуазгьы абас акәхарын дыԥшуаз ҳәа убыс сгәы. Данааҳәҳә сибеит. Нас сааиган, сааидиркылан егьи кыраамҭа ҳцәажәон. Убри аҟынтә Самсон Ҷанба сара сзын есымша дыбзоуп, дыԥсым. Даҽакы исгәалашәом. Самсон Ҷанба далахәын Ленин ижра. 1924 шықәса рзын Самсон Ҷанба днанагеит Москва, абри Ленин даныжуаз аҽны. Убраҟа адәы ҟаԥшь аҟны даныжуаз аҽны Самсон Ҷанба убра дыҟан. Убри иаадыруеит, уи игәалашәарақәа рганы. Адәыӷба номер 3 ҳәа имоу. 3 ҳәа иҟоуп, аҩымҭа ыҟоуп, уи иара иазкуп. Убри аниҩыз, убра даныхынҳә ашьҭахь ауп ианиҩыз, Самсон Урыстәылаҟны даара ҳаҭыр имоуп. Ушьыжь ӡаӡа цәыкәбарк сықәҭәар, уаҳа исмоур ҳәа сцацәшәаны, уи сшахӡыӡо уԥша снудар, иаасымҟәыҵшәоит лаӷырӡны, Ҷлоу хчныза аԥанаҩ схалар, дунеи салаԥшуеит хара, уахьтә сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Умрахәага, сзацымларгьы, сацызумзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Ушьыжь ӡаӡа цәыкәбарк сықәҭәар, уаҳа исмоур ҳәа сацәшәаны, уи сшахӡыӡо уԥша снудар, иаасымҟәыҵшәоит лаӷырӡны, Ҷлоу хчныза аԥанаҩ схалар, дунеи салаԥшуеит хара, уахь сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Заанаҵ ицеит асы шьҭыҵны, аиуа кәамҟьакгьы убарым. Саргьы снықәӡыҭыр мышкызны, дабацеи ҳәа уазҵаарым. Сацуп усҟан уҳаскьынҿа, сацуп умҩаҿа абыбыц, сацуп сгәырӷьо урҩаш хыҽҽа, сацуп инкашәо арыц. Хәылбыҽхала сацуп улҩа, иҩахылҵуа ахәышҭаара, ԥҳәызбак лашәа акыр-кырҳәа, убригь сшацудыр уара. Акьатрацәқәа нхышәҭ-аахышәҭуа, ҿыц илнагаз аҟата, фҩы хаан сацлоит уи анышәҭуа, иубоит, иҟаӡам суахҭа. Умрахәага сзацымларгьы, сацызумзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҟноуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Амра лашон нажәхьан, сҩеихьан, Џьырхәа қыҭан аӡаӡа бахьан, шьыбжьанӡа саауеит неиҳәан, дындәылҵит Камсагә шьыжьымҭан. Ҳоо, уарадоу! ишьҭагылам, инраҵарсуа рлабашьақәа кны, аҳәса еиқәа руак асылам ашҭа иаҭалеит ижәпаҩны. Ишыхьӡо ишгылоуп ишлаӷырӡашо, митә ҟалама ҷкәынак дҭахазар, аҵәыуара уоу мап ишаҭәам, Володиа аҵәыуара иҭахӡам. Афырҭын бааԥс асуаз, аҵла хыжәжәо, илакьуаз амацәыс аԥҭа иҟәыжәжәо, адгьыл хыџ-хыџратә усҟан идыдуаз, ма сыԥса леиуаз, ма сыҭәҳәа шәышәуаз, ишгылац ахра гылоуп иҵысуам, ус цәаҩас иамоуп, ахы ланарҟәуам. Уи ахра хьыҵәцара гарас измаз, уи афырҭын анаатә згара рҵысуаз, гарашәас измаӡаз арҩаш абжьы, шарԥы иаҵәа зҿалашоз есшьыжьы, абас ахра иалиааз, ахреиԥш дыӷәӷәоуп, мчы дазынкылом, гәыла дыџьбароуп. Насыԥ имоуп ажәлар лыԥха зырҭаз, даԥсоуп ҳәагьы рхаҵашәа иаԥсахаз, жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом. Шәааскьа, дад, аҷкәынцәа, ажәақәак шәаҳҳәарц ҳҭахуп. Ҳаџьараҭ Кьахьба драҳамҭар, шәхыбрақәа еилазблоит ҳәа Марыҭхәа дмақаруеит. Ҳаџьараҭ иаҳгәалаиршәеит ҳара ҳаштәым. Шәарҭ аибашьцәа шәакәзар, абахҭа шәҭаганы, ахьымӡӷ шәхигеит. Уи ихала заҵәык илшеит аҭауад шьаблакьаҩ Уамар иаԥырхра. Иҳалшарыма, сшәазҵаауеит сара, афырхаҵа гәымшәа иԥсахра? Сыблақәа ирбом. Дхәарҽхагәышьеит мҩахырқәа аҭаҳмада Манча. Аарла ҳауп алабашьа шуку, Несор. Уара, ԥшь, ашәара захьӡу уздырӡом, Никәала. Уаргьы, Ҭарашь. Уаргьы, Лад. Уаргьы, Анзор. Урҭ роуп сзырлашәыз, дад, аҳәынҭқар ичынқәа. Аҳәынҭқар ичынқәа ахаангьы идмырԥшӡацызт аԥсуа маҭәа. уеиха Ҳаџьараҭ иахь, дад, уааццакны. Иҳазиаҳәа, анхацәа рфырхаҵа дшырымԥсахуа. Шәаасзыӡырҩы, дадраа, аҳәсақәеи ахәыҷқәеи. Иаанрыжьуеит Асԥа, аха ҳарҭ ахацәа ахьымӡӷ ҳхы иаҳаргарым, ҳақәԥап аибашьцәа. Шәааи, ҳалҭагыланы ҭоуба аауп. Иаҳҭоубоуп! Ушьҭрақәа мышҭын уара, уара уқьабз калмыжьын, ушьҭа уашьцәа хәышҭаара, убызшәа ноумыжьын. Усҟан уара ԥсуа шьоук угәы зырцыхцыхуа, усҟан Аԥсынра уаԥоуп, уԥсы уҭиуеит уи азыҳәан. Усҟан уара ԥсуа шьоук угәы зырцыхцыхуа, усҟан Аԥсынра уаԥоуп, уԥсы уҭиуеит уи азыҳәан. Иҟаларгьы зегь акоуп, сыԥсадгьыл хашҭра ақәӡам, уахьцалакгьы угәы иҭоуп, изхашҭуа уара уакәӡам. Абри аҽҳәа ԥыхьоуп сара сахьиз. Абраҟоуп раԥхьаӡа шьаҿақәа ахьеихызгаз. Абраҟа еизалон асасцәа, ажәабжьҳәацәа, алафҳәацәа. Абраҟа абри ахчныза аханы аԥхьарцарҳәацәа тәаны, иагьараан аԥхьарцақәа дырҳәахьан. Сара сшазыӡырҩуаз, егьа шәыҵхык ихаларгьы ацәа сакуамызт. Мы долго шли к тебе, через года, пустыни, горы. Мы долго шли к тебе, через века, пустыни, горы, через моря и реки неспроста, влекомые к тебе Всевышней волей. Годы, десятилетия и долгие века. Опа! К тебе привёл я свой народ, большой и гордый, по предсказанию древнему того, кто памятник воздвиг нерукотворный себе, тебе. Он виден далеко. Путь указал мой абиссинский родич, первый шутник, лукавый мавр, что всем поэтам друг. От Александрийского столпа как отойдёшь налево, а там на юг, на юг, на юг, на юг. Твоим стихам податлив весь народ. Слух о тебе прошёл по всей земле великой. Не только внук славян, тунгусов, финнов диких. Тебя узнали все, кто думать не отвык. И долго будешь тем любезен ты народу, что пролагаешь ясный, верный след. Для всех слепцов, не находящих броду, всегда, сейчас и в продолжение лет. Своей души неугасимый лёгкий пламень не пожалел, чтобы воспеть свободу, мир и труд. и семена стихов его не в рассечённый камень, а на благую почву упадут. Велению Божию, о муза, будь послушна, останься для него всегда сильна и молода. Тогда не станет стих Баграта лиры звучной последним из ушедших никогда. Сан длеиԥҳан, Маҷкәыкә Адлеиба ҳәа дыҟан. Убри аԥхьарца иман, абри сырҳәон есымша. Данааилак иԥхьарца ашьҭахь ианирҳәоз, сара сааин абра сидтәало салагеит. Нас сан арахь даалыԥхьеит, ари закәи иҟаиҵо, ари иамааноузеи, измааноузеи егьи иҳәан, нас абас бзиа ибоит, егьиуеит лҳәеит. Ус акәзар, дад, иҳәеит, сара хәымбыҽхала саадгылалоит, уаргьы уҽырхианы уҟаз, иҳәан. Ақыҭа рҟны саныҟаз, абни аԥхьарцарҳәацәа, иара ус ашәаҳәацәа еидтәаланы ахәымбыҽха агәылацәагьы иааины еидтәаланы ашәаҳәара ианалагалак, саргьы снеин скәаҩӡаны срыдтәалан. Ԥаҵеиқәаҵәа қәачала, иԥаҵеиқәаҵәазар акәхарын, рифма заҵәык ала иаԥҵоу ахьӡыртәра, ари ахьӡыртәра. Ахор. Аҟанҷ лызтәан кәакәала, абӷьы ҿылхыз ԥаҳәала, ашҭа ҭыҵуан ахәала, ус даалԥылеит Қәачала, кәакәала. Унан, Қәача, Қәачала, ас уабаҟаз ахәала, иудыруазшәа хаҭала, са сшеилахаз иахьала, Қәачала. Сымш кәакәа кәакәала, адәы сықәуп гәырҩала, банысымбо хаҭала, сымш лашом шәахәала. Ахор. Аихатә даҷ ду уи дызԥахуаз, шаха баазшәа иааимыттеит, аҳаԥаҵа дахьҭагәаҟуаз, мрак ҭаԥхазшәа иаалашеит. Ирашь гәырӷьан иаакьыркьырит, аџьырфара шьҭа иаанкыл, бзиарак шыҟалаз адырит, иааидыххылт Абрыскьыл, афырхаҵа дҽыжәлеит ҳақла, иаԥхьа, ишьҭахь, зегь лашоит, данҭыҵ ибоит қыҭа ҳабла, зегь еицгәырӷьоит, зегь шәаҳәоит. Ажәҩан дналалт икеикеиуа, ҳадгьыл днықәылт деимдауа, Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа, шәӡырҩышь, ибжьоуп игауа, иашоуп. Дақәлеит ҳаӷа ԥсымҭәра, ҳадгьыл акәхеит иуахҭа, Аԥсны иагеит ахақәиҭра, зҿазҳәо дыҟаӡам уажәшьҭа. Сара зиа, бара бзиа, бара қьиа, бышԥанхалеи, бара қьиа, хаҵа изымцац аҳәса ҵиа, дбықәымшәеит Ачаӷьариа. Ачаҭа, Чаҭариа, анасыԥқәа рқьаӷьариа, ушԥанырхеи уара, сиа, уазымдырит уқыҭа бзиа. Дара зиа, бара бзиа, бара қьиа, ишәықәу еиԥш, дара зиа, уахатәи агәырӷьара ачара ҳнапы иануп. Нас, ибнырбазеи аҳәса рсиа? Уажәыҵәҟьа, Чака, сызкәыхша, уажәыҵәҟьа иаацәыргани укрындашьи убӷьыци. Уи иқәшәар еснагь сжьап иҭами сыхаара, дара зиа. Уаха агәырӷьара змоу, иаҳәшьаԥацәа рыҳәсақәа иааргараны иҟоу абырфын хызақәа хԥа, аҟыз хәыҷқәа хԥа, агәыбаанқәа хԥа, нас абарҭ атортқәа, атеклорқәа, ақәгьарқәа ҵҩа рымаӡамкәа. Чака, убӷьыц нымҵәацзар, алдагьы ирҵала. Абри ана, ишԥасҳәари, сшәыкәхшааит, ҳпациенту аҳәса ҳахьеилатәоу аҟнытә иааргараны иҟоуп асаан гәаҩақәа, аҟьаԥсқәа, акәманқәа, ақәабқәа, нас изакәыдроу анкьхьшьқәа. Да, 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 исхашҭыз, абарҭ ашьаршьафқәа ԥшьбеи бжаки. Бжаки закәи, бара, бжаки? Шьаршьафи бжаки ҳба. Иухьи, Чака, иухьи, зынӡаск усцәыбжьысо уалагеит. Детский уара, детский. Детский, убас ианаҳҵало. Ух, сара сҿы сшьаат, аума ҟасымҵози уара, исхамышҭхьази. Убри адагьы ҳара ҳпациент аҳәсақәа иааргоит алустра хԥа ззырҳәо. Уи ӷәӷәоуп. Дара, дара зиа, дара зиа хәыҷы. Исымоу зегь ҷандыз, абри бара сыҷкәын ианындыз. Унана, џьара ҵәылашьа, унана, убри мап ацәызкуа уҵәуарыз унеиа. Чака, уи зегь бзиоуп, аха абри ушьҭа уара узлаҽхәо иумоу ҳаҳәеи. Дара зиа, бара бгәы ишԥаанагаз, абри еиԥш иҟоу ачара снапы ианыз ус баша-баша сазныҟәон ҳәа бгәы иаанагома? Саалаган ыҟами? Ауацәа ыҟами, рызегьы рышәқәа снылагыло, снылагыло мацара инарҳәы-снархысит. Ааи, сукәыхша, нас, нас. Ас иамацара иақәиԥшуама? Бара, ари схагылоу баша уџьыбшьома? Маӡала саарыҵалан, иааргараны иҟақәаз зегьы еилыскааит. Иааргои уара? Азымҵаан дирла. Ашамаҟақәа быжьхык. Аԥсаса аабеиндыркын 12 рҟынӡа. Ааи, бзиоуп, бзиоуп. Аҩы, аҩы, аҩы. 50 метра. Амала, ԥарала, ԥарала 6000 инаркны 7000 мааҭ рҟынӡа. Ҳаба, уажәшьҭа зыхара дара зиа. Амаҳәцәа ртәоуп. Амаҳәцәа. Амаҳә аиҵбы. Аиҵбы. Ишыбдыруа еиԥш, абыржә ааигәоуп аҵара ду даналгалали, рацәак ыҟами, рацәак ыҟами. Далаҟам. Далаҟам. Аиеи, гәышьа, аиеи. Амала, амала ламыс змоу аӡә иакәзаап, дыҽҟьа саԥара ԥсахра дашьҭоуп. Ус игәышьа, нас шԥа? 600 мааҭ инаркны 700 мааҭ иара иҵыхәан. Ус игәыхшааит. Абас ауп ишыҟоу. Да, так бзиара. Чака, нас уаҳа иҟои уи адагьы? Аи, Таразиа, цәгьа, Таразиа. Бара, абри сахьаауаз убас слымҳа иҭасит. Абри бареи сареи ҳаицәажәара еиҿызкааз изҩыз ыҟами? Убри 80 шықәса ихыҵын, ииубилеи ҳәа саҳаит акыр рҳәоит. Чак, уареи сареи ус еиԥш иҟоу уаҩ ду ишҟа ҳаусхои? Амала, абарҭ аԥсуаа ианакәызаалак сшәыкәыхшаа, 80 шықәса рашьҭахь акәын аҭаацәара ианрылоз. Убас акыр игәы иҭазар, ҳара ҳазлақьахьоу. Ҳаиқәшәалап, ҳагьазаап. Нас мышкызны сыԥсы схыҵыр, сеиқәыхьшәашәап, уаҳа акгьы. Алаҳәа ажәга реиԥш исԥырҵып сыдгьыл гәаҟрақәа зегьы, аха сымра, уааи умԥшыкәа, сылахь иқәыршәу ушәахәа, са сызхьымӡаз сусқәа, сҳәысқәа, саԥхьа ииагеит срыхәхәа, суҳәоит усҟан, ан лыбжьы хаа, слымҳа иҭарҩ ишьышьнани, слымҳа иҭарҩ аҩаш мчымха, ҿеихак шамам уахи-ҽни, уари-дада, днаргоит ҭацак, уи ашәала сгәы шьышьы, урҭ инрыццап суа хаҵак, аԥҟацаҳәа рыбжьы.